Thuvar tawi ṭhenkhathai, Pathien rama hrat i nuom am? I lo nuom chun hienghai hi lo ngai ei tih. Ni tin hin i online hun ka nghak i ti angin, Lalpa inthawkin thu thar le hla thar beiseiin i lungril ama tieng online zing hlak la hrat i tih. Zan a hung tlung hin chu biek che hi ka nghak hla thei em em che a nih i ti angin, nang khawm harsatna zan thim i tuok lai am? Ieng huna khawm ni sien Pathien chu biek hi nuom ve em em hlak la hrat i tih. Hril ding em chu ka hriet naw a, i lo ti angin, nang khawm Pathien hmaa hril ding em i hriet naw khawma, i lungril le i bau bekin, Aw Lalpa, ti hrim hrim hlak la hrat i tih. I SMS hmu ngei hi chu ka lo inring nasa thei hle a nih i ti angin, nang khawm ni tin el hin Lalpa thu hriet ve ngei hi chu lo inring hlak la hrat i tih. Ka ta dinga mi bik i ni zie hi hre zing hlak la aw i ti angin, Lalpa Pathien hi i ta dinga mi bik a ni zie hi hre ve hlak la hrat i tih. Khawlai hmuna khawm fe la ka ta chau i nih i ti angin, nang khawm khawlai hmuna khawm fe la Pathien ta chau i nih ti inhre hlak la hrat i tih. Ka ta chau la ni ngei bawk i tih i ti angin, Pathien ta chau i nih ti kha lo inhre hlak la hrat i tih. I online khawma ka chat-a lutin i mi text hmasa tak ding a nih i ti angin, nang khawm iengkim i thaw hmain Pathien kuoma i thaw ding chu intlun hmasa tak hlak la hrat i tih. Ka lawm e, Lalpan malsawm raw se cheu.